Ha na pegen laouen edo an aotrou Gaouiad hag e vaouez abaoe daou viz. Abaoe ma oa kraouiet an dud da heul ar c'hleñved nevez. Den ebet war-dro. Un ti bras ha kaer o doa war an tevenn a-zioc'h an aod e Basinig, en aod Treaz-Gwenn, e-kichen ar c'horejoù. N'oa nemet tiez pinvidik en-dro d'an aod, en noter, er medisin, en amiral, en apotiker, er marc'hadour bras. Un tamm hent-troad a yoa teid an torraod, ha pegen kasaus pa veze leun a dud o pourmen dre eno an douristed. Klasket o doa an aotrouien stankañ an hent-se. N'oa ket echu ar prosez. Met abaoe daou viz avat e oant rikouret. Den war an hent, Den en aod, den ebet er mor. Ah, sal e padfe c'hoazh ar c'hleñved-se er penn-a-brav. Iwan a oa er paotr yaouank triwac'h vloaz. Kroufet oa ivez e ti e vamm-gozh e bourk Plougerne. Studier e oa, kroget gantañ ar bloavezh kentañ E skol-veur ar sportoù e Brest, un neuier dispar oa. Met abaoe ouzhpenn daou viz bremañ n'oa ket bet nag e poull-neuial, nag er mor, kerse n'oa kalz d'ar mor dreist-holl. Hañ. Hag en drovezh en doa graet e soñj mont d'an aod memes tra, daoust ma oa difenn. Hañ, peseurt droug a rafe? Yoa den ebet d'ar poent-se da an noz en aod, yen an amzer, an avel en e biz, kalz dañjerusoc'h e oa sur mont da brenañ boued er stalioù bras e-lec'h ma veze stank an dud stok-ha-stok. Setu er sadornvezh da noz, war-dro seizh eur d'ar pardaez, e krogas en e varc'h-houarn ha dav d'an aod dre henchoù treuz. Ne gaved war bord ar mor e basinig, diskenn en aod goustadik, lemel e zilhad ha mont en dour. Ah, pebezh plijadur er mor adarre! Santout a rea ar mor o sevel e taed e zivesker, e gov, e vruched hag e o sankañ e-barzh. Ah, pebezh dudi! Hag eo da neuñv neuze betek kreiz ar pleg-mor. Pa ne gavet eno e klevas mouezhioù dud o youc'hal warnañ. Difenn eo mont d'an aod ha mont er mor! Laskar, Lanfre, Langoun, Lavagnoun, galv an archerien! Ampouzouner, Puzuner, kontamer, galv an archerien. Bez' edo an aotrou Gaouiad hag e vaouez o vont hag o tont dirak o zi hag o youc'hal warnañ. Ha paotr yaouank ne reas ket van, dont en-dro war an traezh, lakaat e zilhad en-dro, Kregiñ e-barzh e varc'h-houarn ha dav d'ar bourk. An dervezh war-lerc'h, da Sul da noz, ez eas adarre dre an henchoù distro betek un aod all, e Mogeran, hag a oa e-kichen Basinig nemet ne veze ket gwelet ti an aotrou hag an intron Gaouiad ac'hano. Hag eñ mont en dour, yoa ket kalz a diez war-dro, setu e chave dezhañ, vije den ebet. A-veac'h m'oa ne gavet e-barzh ar mor, e klevas adarre ar memes gerioù. Difenn eo dont d'an aod ha mont er mor, Laskar, Lanfre, Landu, Lavagnon, galv an archerien, Ampouzouner, Kontamer, Puzuner, galv an archerien 'ta! Daou pe dri bourc'hiz a yoa war ar vri o krial warnañ. Setu ar paotr yaouank dont er-maez eus an dour, kregiñ en e varc'h-houarn ha dav d'ar gêr adarre. Da lun da noz ez eas da doull ar gagned. An dra oa en aod hag a yoa e-kichen ar sap e c'horejoù. Hag eno gwechall e yoa bet leun a ostaleurioù, e yoa bet tiez evit drebiñ hag ivez Toulloù-noz, boestoù-noz evit dañsal. Bremañ e oa den ebet ken er vro, pa nefe un nebeud touristed, petamant tud kozh war o leve, petamant mondianed. Eno ya ne vije ket diskuliet. Hag eo mont e dour adarre ha neuial e-kreiz ar pleg-mor. Ken e klevas adarre ar memes litanioù. Difenn eo mont d'an aod ha mont en dour, Lanfre, Laskar, Landreu, Galv an archerien, puzuner, kontamer, ampouzouner! Hag eo dont en-dro adarre war-lerc'h ha d'ar gêr. Da Meurzh vintin, p'edo o prenañ e voued, e oa ar gaoz gant an dud. Toare e oa deuet er paotr yaouank eus er vro all e-lec'h ma oa stank ar c'hleñved da zigas ar viruz amañ d'ar vro ha da ampouzoniñ an dud. Ret e oa kas anezhañ kuit eus ar vro. Pezh edo archerien Lanniliz, re Blabenneg, re Brest o klask war e lerc'h e toare. Ha paotr yaouank amañ, Iwan a oa o vousc'hoarzhin a-dre e vask, a oa o vouchañ dezhañ e fri hag e c'henoù evel-just. Ha da Veurzh da noz ez eas da neuñv adarre da Grec'h an Avel. Eno e kave dezhañ 'vije ket bet diskuliet peogwir e yoa kemmet tiez bihan bet pesketaerien e-barzh petra arzourien. Ma n'oa ket aet pemp metrad àr ar bord, ma klevas adarre ar memes gerioù. Ampouzoner, kontamer, galv an archerien, Laskar, Lanfre, Landu, Peuskevez! Hag eo dont e-maez adarre. Da Veurzh vintin, ha d'ar Merc'her vintin goude-se, ha d'ar an noz neuze, ez eas un tammig pelloc'h da Grec'h an Avel. Eno e oa den ebet war-dro kejamant. Ha p'edo 'barzh an dour memestra e klevas fraoñverezh, 'giz ma vije bet er gelienenn dev paket en ur voutailh c'houllo. Hag emañ da guzhat dindan er bern bezhin ha sellet. Er c'harr-nij bihan oa anvet e galleg drom, dron, dron, hag a oa o nijellat a-zioc'h an aod evit klask pakañ an torfedour. Chouchet brav dindan ar bezhin e laoskas anezhañ da vont kuit hag aet d'ar gêr en-dro goude-se. Da Yaou da noz ez eas en un aod all, d'ar Gwener da Sadorn. Er c'hoari oa deuet evitañ 'benn ar fin mont bep pardaez d'un aod disheñvel. Ha tec'het kuit a-raok ar vourichenn, tec'het kuit a-raok an archerien. Benn ar fin oa deuet da soñjal e oa dañjerus ar c'hoari-se, hag edo o vont da sachañ ar c'harr war e gein. Ma reas e soñj chom a-za ha gedal ken a vije aotre adarre da vont d'an aod. Ha koulskoude, ar sulvezh da noz e c'hellas ket padout ken. Ervich nemetken, ervich c'hoazh ha da c'houde e chomfe fur. D'ar c'horejoù ez afe ar sulvezh da noz. Er porzh bihan eo korejoù leun a vagoù, pesketaerien, bezhinerien ha dreist-holl bagoù touristañ hag ivez evel-just bagoù ar skol, bagoù dre lien. Eno e vez gouelioù en hañv dreist-holl, bez' e vez an tanted, gouel Yann, gouel ar vezhinerien, ivez redadoù, redadegoù gant ar bagoù war ar mor evel-just, hag ivez abadennoù tan-ha-kurun gant ar Vro-Bagan dirak ar mor. Setu en e gave dre an henchoù distro betek Porzh-Kav. Lakaet e varc'h-houarn gantañ kuzhet brav e-touez al lann ha diskenn en aod goustadik, ya den ebet war-dro. Ha mont betek Pennenez hag ac'hano diskenn en aod, lemel e zilhad ha mont en dour. Betek Penner hag a zo en enezenn vras e-kreiz ar pleg-mor. Sioul oa pep tra, tamm trouz ebet, Brav an amzer, klouar ar mor zoken evit ar poent bloaz, hag ez eas en tu all d'an enezenn warnañ goustadik. Ha pegen plijus oa, pegen eürus oa. Ar mor oa sioul, ne veze klevet tamm trouz ebet ken nemet al laboused o kanañ, hag e reas e soñj, matre oa echu ar chase, Matre e oa aet skuizh ar chaseourien, matre o doa kavet unan bennak all da damall, hag e c'hellfe dont bep aod, bep, bep noz, d'an aod adarre, hag e wele al loar o sevel a-zioc'h e benn, hag e o sevel kestell war al loar. Ya, eürus oa ar vuhez benn ar fin. Hag an distro, sioul, Ken sioul ha tra, dibreder, petra 'welas leun a dud war ar vri, war an tevenn, teid d'ar mor. Bugale, mammoù, tadoù, tud kozh, archerien, bourrichenn, touristed, bezhinerien, pesketaerien, mañsonerien, micherourien. Leun a dud o youc'hal warnañ, atav ar memes litanioù. Difenn eo mont er mor, difenn eo mont d'an aod. Laskar, Lanfre, Landru, Lavagnon, Langoun. Ampouzoner, puzuner, kontammer. Hag e kroge ar re vras er bili da sklepel anezho outañ, ar vugale gant o flechennoù gant mein vihan, fiou, o tennañ warnañ, ken a reas an dro d'ar pennenez da vont da borzh ar Roc'h. Hag eno, ker stank all an dud adarre. Re vihan, re vras, archerien, pomperien, mañsonerien, micherourien, bezhinerien, hag o sklepel bili o c'houtañ pe mein vihan gant ar flechennoù. Ober a reas an dro da vont d'ar barroù, ken stank all oa an dud eno. Ober an dro da vont d'an aod all, ker stank all. E pep lec'h a oa du-pod an tevinier gant an dud o krial, o youc'hal warnañ, o yudal hag o taoler traoù o c'houtañ. Skuizh-marv ar paotr ha glac'haret bras e reas e soñj mont etrezek ar mor doun. Goustadik, goustadik. Ha ne voe ket gwelet ken a liv ac'houtañ, biken ken da c'houde-se. Bloaz war-lerc'h oa kavet e varc'h-houarn e-touez ar raden hag al lann merglet. Ha laouen an dud e Plougerne o doa kendalc'het da vevañ, ar re vihan, ar re vras, ar re gozh, ar re lart, ar re dort, ar re gamm, ar re dreut, ar bomponerien, ar bezhinerien, ar besketaerien, an archerien, ar bourc'hichen, eürus-bras, peogwir o doa gellet kas kuit ar c'hleñved eus ar vro.